Ami ta kontentu ku e veredikto, pasobra e ta obligá gobièrnu pa negoshá na un manera responsabel. Pero e tabata nesesario? E kaso? Sí. Aparentemente ku sí, pasobra Clean Air Everywhere ta tei tur ora bai, pero algu a sosodé ku a pone ku awoki nan kore bai hasi un kaso. Anto mi ta kere nan ta sa bon bon kiko hues ta bai bisa, pero e ta bai pa e dekreto ministerial, e ta bai pa negoshá na un manera responsabel. Anto aparentemente nan lo haña señal ku e manera ku tur hende ta wak e proseso aki ku hopi di falki, tin kosnan ta sosodé ku no ta korekto. Anto bo no sa den ki forma ta bai hasi konseshonnan ku awor ta bai afektá nos salú mediante di konan di medio ambiente. T'esei a bin sali na kla den henter e veredikto aki. Hone? Anto ta p'esei mi ta bisa e ta un bon kos pasobra nos niun no tin den nos man kon gobièrnu ta negoshando ku e grupo akinan. Ami tin mi obheshonnan serio for di un prinsipio, m'a bisa kuminsá ku esei no tabata niun rason e grupo e mihó grupo ku tabata den kontienda. Na di dos lugá mi ta puntra mi mes ki mishinan den kontienda mes pasobra e eksigensianan básiko nan no a ni kumpli ku nan ku nan por a drenta den e beding. Ki mishinan e ideanan? Pero ta nan nan a skohe. No solamente esei, a susedé algu hopi serio na Kòrsou kaminda dos komisario responsabel, onesto, ku ta kuida kos di pueblo a hala gobièrnu su atenshon, mustrando riba e proseso ku ta andando ku e no ta bon. Anto ki a susedé? Gobièrnu a mata e mensaheronan skondiendo e mensahe. Anto te awe niun dje outoridatnan enbolbí no ta papiando dje proseso ei, ni no ta puntrando ta ki a susedé. To ami sa ku hendenan ku ta den refineria di Kòrsou, liderá pa Meneer Newton, huntu ku algun hendenan di e klase élite europeo espesial na Kòrsou i Hulanda, ke p'e refineria sera. Rason sufisiente yora pa pensa bèrdat, señor Whiteman, ku tin agenda skondí, tin un man poderoso tras di tur e aspektonan aki ku por stroba reapertura di refineria aki na Kòrsou? Komo no? Ta esei tin agenda. Mester ser'é. Anto kon bo ta ser'é? Unu, dor di sòru pa esun ku bo skohe no por draai. Te no ora e draai mes ta un par di dia pega aki pega aya, te ora e kos pega anto ora bo ta bisa pueblo bo mira e m'a purba di tur manera, anto tin modo di hasi ta ser'é.